vinaka na sarasara tiko mai na Bula FM Facebook page ena mataka vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko ena macawa ni vavarau ni Siga Tabu ni Tina eda vakanamata kina. Dina beka ni na via duidui vakalailai mai na veisiga tabu ni tina eda sa dau marautaka ena veiyabaki sa oti. Baleta ni sa tiko na veivakatatabu eso me baleta na mate qo na COVID-19. Au sa vakanuinui vinaka na itavi cava o ni na qarava se na rogoci ena walesi na kena kaburaki, na nomuni cau na marama nau ena veiyasai Viti. Sa vakanuinui vinaka yani na Bula FM ena iwase ni gauna oqo ni na marautaki vakavuvale se da toka ga vaka koro ena veiyasa ni vanua eda tiko kina. Sa vakanuinui vinaka na iwase ni gauna oqo ni da na marautaka na Siga Tabu ni Tina macawa oqo. Mai vei au ki vei kemuni, Happy Mother's Day. Ni sa bula vinaka. Na macawa eda vakananuma kina na bibi ni nodra bula o ira na marama na tinada. Era marama na tinada ena kena itukutuku, ka ra dau kilai kina ni ra dau marama ni veiqaravi, era marama ni dau veikauwaitaki, era marama ni dau loloma, ka ra dau marama tale ga ni kena dau cuqeni vakalevu na bula ni noda veimatavuvale. Ni bula vinaka na marama tina kece sara na noda veivuvale, veiyasai Viti, vaka kina veiyasai vuravura. Macawa oqo me dua na macawa vinaka vei kemuni ena kena marautaki na bibi ni nomuni siga na marama. Happy Mother's Day vei kemuni kece sara. Qo na vakanuinui vinaka mai na vuku ni veiqaravi ena mataka vou. Ni bula vinaka nomuni itokani qo, Happy ni sara na naci. Mua ni macawa vinaka vei kemuni na marama. Happy Mother's Day vei kemuni na mua ni macawa qo. Ni kalougata na noda marama. Na Siga Tabu ni Tina e dua na siga namaki ena loma ni yabaki. Qo na siga eda dau nanuma tale kina na nodra veiqaravi o ira na tinada mai na gauna eda sucu kina me yacova mai na gauna oqo. Ka sa dodonu meda na lomani ira na tinada ena veigauna kece sara. Ni bula maleka. O yau o Penaia Rainima, mai vei au kei na timi ni Bula FM, na vakanuinui vinaka ni Siga Tabu ni Tina ena yabaki qo. Ni bula vinaka. O yau o Marika Batilavena. Au gadreva meu na vakasavuya na noqu vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na marama tina. Vinaka vakalevu na veiqaravi cecere, na kena vosoti tu na iqaravi ni itavi ena veisiga taucoko sara ena noda veivuvale. Kalougata ni oni na marautaka na veika taucoko ena vakarautaki e vale me baleti kemuni ena nomuni siga bibi eda vakanamata yani kina ena loma ni macawa oqo. Mai vei au kei na matatimi ni Bula FM, Happy Mother's Day vei kemuni taucoko sara na marama tina ena noda veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. O ira na tinada era ka talei, era nuinui ena loma ni noda veivuvale. Ni bula vinaka, o yau o Maca Marama, vakanuinui vinaka tiko yani ena kena marautaki na Siga Tabu ni Tina vei keda kece sara ena noda veivuvale.